Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad alladzi fardis samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahu arsalahu fil ardi Muhammad wa huwa ismuhu fis samai Ahmad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ing napa ing dalu menika insyaallah dalu ingkang mancing rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ing wonten panggenan menika saben dintenipun wujudipun Masjid Baitullah. Insyaallah ing dalu menika disulap kalian Allah raudhatun min riyadil jinan, pertamanan dari taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Wonten napa keranten ing dalu menika wonten panggenan mriki wonten majelis taklim, majelis zikir. Napa malih wau putri-putri panjenengan sampun maos al asmaul husna. Insyaallah ridho, inayah, perlindungan, rahmat dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Tepangaken Bu, ngapunten MC. Lha kula niki tasik bocah istilahnya. Lha disebut Romo Kiai niku jujur ngedrop langsungan kula. Mboten geblak untung niki. Alhamdulillah asal kula saking Banyuwangi tapi mboten pendatang, artinya saya sudah di sini hampir 1 tahun. Kebetulan kula mucal wonten Manduangawi atau Manparon. SK kula per 1 Juni 2019 saderenge corona, Bu. Jenengan mboten usah ajrih, mboten usah wedi, mengke wah iki kiyaine anyar udah nggo virus corona. Kula niki nggih seneng Bu kalih corona, tapi corona ingkang lintunipun komunitas rondo mempesona. Para alim, para ulama, sepuh ini sepuh dari jajaran TNI Polri yang dihadiri langsung dari Polsek Paron, Bapak kami tua atau Mbah Wong, sedanten jamaah, sedanten hadirin ingkang hadir wonten ing majelis menika wonten Masjid Darussalam. Kula suwun saderengipun pengaosan zikir rumiyin nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Mugi-mugi zikir kula panjenengan dipun rami kalian Allah. Mugi-mugi zikir kula panjenengan saged nolak bala wabah virus corona yang menjadi isu global dan sudah menjadi zona merah. Indonesia sekarang sudah masuk zona merah meskipun tidak separah Italia. Dos pun dia ngapunten Pak Polisi, kula nggih nderek berita. Nah, kula mboten nyepelekaken, mboten kula wedi nggih mboten keranten wedi niku namung kalian Allah. Ning dos pundi ya ikhtiar niku wajib. Wedi kudu karo pangeran. Piye-piye nek pangeran gak kersa kok ya ora dadi. Nggih. Ning dos pundi ya antisipasi niku nggih perlu. Nyepelekaken mboten pareng. Mugi-mugi dalu menika dados dalu ingkang penuh rahmatipun Allah ala bahri syafaati sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ali baiti ali miladil sumrati wal badil aswazi wa jamil ashabi sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
ثم إلى حضرة إخواني من جنب الأنبياء المرسلين والشهداء والأولياء والصالحين والعلماء والعاملين والمشرفين من جميع الملائكة المقربين وجنب جنب الأبرسين من قوسك وجنب حضرة السلطان الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد طائفة الصوفية زند البغدادي شيخ أبو النقشبندي أبي حميد محمد بن محمد الغزالي شيخ أبو بكر الشيخ سيد المهندس أبو بكر بن سيما حبيب سليم بن جندان ثم إلى عبد الله بن علاوي الحتى ثم إلى عمر بن عبد الرحمن العطاس بن عبد الله البرس ثم إلى الشيخ مهاجر محمد بن عيسى ونقوس قوس الشيخ فاطمة قدمني علي وعلوي وأسلم فوريمان الله الجريدي بالجنان ونسر ونوار مولم ونفعت بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا لنا Syekh Ahmad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani ثم خصوصا يا جماعة الشارع يا جماعة باسم سمايل يا جماعة عبد الرحمن وايد ثم إلى Syekh معشوم بسرعة Syekh علي فاطم بروجي Syekh Ahmad Syahban Dawasa ثم خصوصا يا حاجي عبد العارف المقصود جوادا ثم خصوصا إلى مسجد جنبر إلى حبيب أبو بكر بن محمد الشيخ أبو بكر السيء خصوصا إلى جميع الأولياء في قريتي وفي مدينة غاوي وأصولهم وفرهم أن الله يبدي درجات بالجنة والمريم والنبي ونفعهم بالدين والدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah untuk majelis ini mudah-mudahan senantiasa dijaga oleh Allah, dilindungi oleh Allah, dan seluruh jamaah yang ada di majelis ini mudah-mudahan diberi sihat wal afiat, panjang umur. Dan kita mohon kepada Allah mudah-mudahan di akhir hayat kita nanti Allah menghadiahkan kado yang istimewa. Allahumma ja'alna husnul khatimah, Allahumma ja'alna bi husnul khatimah, Allahumma ja'alna bi husnul khatimah bi syafaati barakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam billahi wa ridallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim al-maghdubi alaihim waladhdallin amin. Al-Fatihah kita khususkan untuk seluruh masyarakat Ngawi, utamanya bangsa Indonesia. Mudah-mudahan Allah dengan rahmatnya, dengan kemuliaan para wali-wali Allah yang ada di Indonesia, dengan doa seluruh ulama yang ada di Indonesia, mudah-mudahan virus corona yang ada di Indonesia senantiasa cepat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang itu merupakan sebuah kesulitan bagi kita, mudah-mudahan Allah segera memberi solusi untuk kita semua. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Astaghfirullah aladzim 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 astaghfirullah al-'azim astaghfirullah العظيم استغفر الله الذي استغفر الله الذي للمسلمين والمسلمات استغفر الله الذي للمسلمين والمسلمات استغفر الله الذي للمسلمين والمسلمات استغفر الله الذي للمؤمنين والمؤمنات استغفر الله الذي للمؤمنين والمؤمنات استغفر الله العظيم للمؤمنين والمؤمنات
الذي للمؤمنين والمؤمنات استغفر الله الذي للمؤمنين والمؤمنات استغفر الله الذي إنه كان غفارا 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 استغفر الله الذي إنه كان غفارا. Goh nyuwun perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Hafidh ya Nasir ya Wakil ya Allah ya Hafidh ya Nasir ya Wakil ya Allah ya Hafidh ya Nasir ya Wakil ya Allah ya Hafidh حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا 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 حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نويت ذكرى تقربا إلى الله أفضل ذكري فاعلموا أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله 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 بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مرة ثانية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنوريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل مولود يولد على الفطرة. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, materi ngaji kula ing dalu menika inggih menika menguatkan tauhid dalam bingkai momentum Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau cerita tentang ngapunten kula campur nggih bahasane nggih, keranten kula tiyang wetan Bu, ken alus kados tiyang Ngawi nggih mboten saged. Banyuwangi niku jenengan lek semrep tiyang sing asli mirengaken paling bingung. Kula mawon bingung. Kula niki meskipun Banyuwangi cuma keturunan tiyang sepan niku Jawi sedanten. Nek garwa kula, istri kula niku asli getih Banyuwangi, osing deles. Osing original. Nah, dadose bahasanya agak berbeda. Istri kula niku saged Jawi alus niku nggih angsal kula.
Saderenge nggih osing deles. Dadose benten. Ngapunten. Sementara ini di akhir zaman memang banyak sekali masalah-masalah yang ada di dunia. Utamanya yang sekarang lagi booming, nek dirose lare nem niku viral. Nek terus jenengan apa, Bu? Viral napa spiral? Nah, kalau bahasa kerennya booming, viral, lek bahasa Arabnya masyhur. Jadi semua orang sudah mengetahui informasi yang sedang terjadi saat ini. Maka dari itu apa yang harus kita lakukan dalam menghadapi masalah global seperti ini? Yang pertama adalah kulo panjenengan niku sampun iktikot. Ngerti iktikot, Bu? Iktikot. Nekotaken beriktikat bahwa la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Makna daripada la ilaha illallah itu adalah tiada Tuhan yang mewujud yang berhak kita sembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa disebut wujud? Karena Allah itu min sifati wajibil wujud. Allah itu qadim, terdahulu. Sebelum ada apa-apa sudah ada Allah. Corona niki nggih ciptaanipun Allah. Sedanten wujud makhluk niku ciptaan. Ciptaan niku bahasa Indonesia, bahasa Arabipun makhluk. Milo kok kita ngantos anggadai raos ajrih, ngungkuli raos ajrih kita datang Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti sudah bergeser hati kita dari kalimat la ilaha illallah. Pak Kapolsek wau kang dipun wakili mboten kersa napa sambutan karanten insyaallah mugi-mugi kula lan panjenengan sedanten saben dinten donga nggih ngawi dipun jagi kalian Allah, ngawi dipun singkiraken saking balak arupi virus lan lintu-lintunipun, ngawi dipun selamataken kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Mohon maaf Pak Polisi, mbok menawi adicara niki mungkin agak bertentangan dengan aturan dari pemerintah pusat, akan tetapi kula husnudzon selama itu dalam rangka zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, saya yakin kita beristighfar menyebut la ilaha illallah, Allah tidak akan memberikan virus kepada kita semua. Amin, Allahumma amin. Mbok menawi ternyata ada naudzubillahi min dzalik, itu min kudratillah, saking kudrate Allah. Tapi insyaallah mboten wonten. Kula semerep lare alit-alit tau nadzoman aqidatul awam kalih fikih furudul wudu utawi fardune wudu niku lek mboten teng diniyah Bu, boten wonten. Sakniki kula tanglet, cobi teng madrasah-madrasah formal ada pengajian seperti itu. Ada pengajaran seperti itu. Boten wonten nggih? Wontene mboten madrasah diniyah. Mila monggo sareng-sareng boten sekedar berdoa, tapi lek panjenengan kagungan rezeki ingkang kathah luweh monggo. Mugi-mugi sami-sami ndonga nyuwun hadiah Fatihahipun. Masjid niki enggal rampung, terus madrasah diniyah segera didirikan dan segera dijadikan madrasah diniyah seperti biasa. Artinya ada pengajian-pengajian, mereka punya tempat yang nyaman, di situ ada diniyah yang insya Allah kalau itu sudah berjalan tidak hanya sekedar aqidatul awam, tapi kitab-kitab yang lanjutan yang akan mendidik putra putri kula panjenengan. Umpama aqidatul awam, mereka dikenalkan dengan Allah niku sinten. Nggih.
Rasul niku sinten? Artinya apa? Di dalam hati putra putri kita itu ditanamkan tauhid tentang keesaan Allah. Bahwa Allah itu maujud. Wujudnya napa nggih kula panjenengan iku dados ayat ataupun tanda bahwa Allah itu ada. Sakniki jenengan pirsa apem Bu, apem. Nek bapaknya apem kok dijak omong apem kleru liyane malah luput kula. Panjenengan pirsa apem. Pirsa nggih, onde-onde pirsa. Pirsa. Onde-onde niku wonten ujug-ujug napa wonten sing damel? Lah wonten sing damel. Kula panjenengan gesang teng alam donya dipun lahiraken niku ujug-ujug napa wonten sing damel? Sinten sing nyiptakaken? Allah. Mila monggo tauhid dipun lurusaken. Tidak usah takut dengan virus corona, tapi juga tidak boleh menyepelekan. Insya Allah. Napa malih lari talit, kula wangsulaken malih. Kenapa? Karena anak-anak ini adalah embrio generasi penerus untuk masa depan. Ustadz Sakron niku pundi? Niku sahriyae lari-lari niku benulan pinten Ustadz? Kula pengen semerep cobi, kula pengen semerep. Sahriyae pinten? 50.000. Kondang gratis Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki perwakilan dari ibunya anak-anak ada? Ada. Saat ini kula tanglet Bu, jenengan ngulangi anake bismillahirrahmanirrahim, surutul wudu'i utawi syarate wudu, furudul wudu utawi fardune wudu niku saged Bu. Mboten. Ngoten niku nggih. Artinya nggih wonten wedal damel ngajari putra-putrine. Terus dipelajari tajwid, nggih wonten wedal. Terus gratis. Pak Ustaz Sakroni, kula dongaaken mugi-mugi panjenengan masuk surga bi khairi hisab. Karena apa? Ini adalah embrio daripada generasi penerus Islam. Kullu mauludin yuladu al fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan itu fitrah suci. Jadinya anak itu nanti seperti apa tergantung orang tuanya. Kula niku nate wonten gambaran, ada anaknya orang Kristen Pak, Bu, niku dipun titipaken orang Islam. Nggih, dipun titipaken orang Islam enek tangga Kristen tepak melarat, tanggane Islam sugih. Maka diambillah anak itu dididik. Saniki kula tanglet panjenengan. Anak itu nantinya dewasa. Itu baca kalimah tauhid la ilaha illallah napa mboten? Yang mendidik muslim. Islam napa mboten? Islam. Terus ada kasus malih, ada anaknya orang Islam karena mungkin kesulitan ekonomi, anaknya kakean, mungkin bapaknya ra enek rime blok. Anak umur bayi 5 wulan sentek neh, 5 wulan sentek neh, brodol kabeh. Sehingga ada tetangganya kok iba, yes Kang, daripada sampean rekoso mesakne, sampean yang ngono mbok yo rime dipasang kebablasen neh, pehiburane renek neh kebacut men. Jadi diambil. Pertanyaannya dari dua contoh ini, nanti anak dari muslim, jelas bapak ibu muslim, membaca kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika dia dewasa, dia datang ke gereja apa ke masjid? Gereja. Karena apa? Tergantung tiang sepai. Anak itu ibarat kue niku adonan Bu. Jenengan cetak bunder, ya tergantung citakane. Ya Allah, mugi-mugi anak kula dados anak ingkang sholih sholihah, benih datang tiang sepah, masuk swargane panjenengan bi khairi hisab ya Allah. Tapi mboten nate dibeto teng TPA, mboten dipun gurak teng masjid ngaji, kinten-kinten saged napa mboten? Kula tanglet mak-mak nih, saged Mak? Mboten. Mila monggo, lek panjenengan ustate pun gratisan. Kula lagi niki Pak, panggil ustad gratisan. Mila lek panen, nggih. Niki pun wancine panen apa sak badane panen, Bu? Wancine panen niku disisihaken lah ketang sak kalih sak mangke dikembalaken mriki desate
untuk pembangunan madrasah diniyah, karena itu nanti adalah wahana untuk putra putri panjenengan, tempat agem putra putri panjenengan untuk tafaqquhu fiddin, belajar ilmu agama dengan sungguh-sungguh. Keranten ing dinten menika ngantos ke depan, saya rasa kalau pendekatan normatif, kalau ngomongnya tadi paham jenengan mak, pendekatan normatif ini apa? Undang-undang yang dijadikan dasar seakan-akan sudah tidak mempan tanpa didasari pondasi agama yang kuat. Milo monggo putra putri kula panjenengan dipun dasari, dipun paringi pondasi yang kuat. Langkung-langkung benjing lempun wancine dipun pondokaken. Mboten usah kuwatir. Pak, anak mondok niku dados napa? Nggih dadi wong Bu, mosok budal mondok mulih dadi pitik kan nggih mboten. Artinya apa? Nanti tidak bisa kerja. Itu adalah pemikiran yang salah. Memang orientasinya secara logika bahwa bekerja itu sesuai dengan kemampuan. Lah ngoten Pak Polisi nggih. Jenengan dulu ikut daftar polisi, mila sakniki aktivitasnya nggih dados polisi, mboten mustad. Lah ngoten Pak. Lah akan tetapi hakikat dari semua itu adalah sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orientasinya kita kuliah karena ingin jadi ini itu, orientasinya kita nanti pengen jadi ini itu, maka otak kita ini tidak jauh beda dengan orang-orang kapitalis yang mereka hanya laba yang diinginkan. Kowe kuliah guru sok dadi guru ki jare menak. Jadi PNS jam 2:30 balik, gaji tetap, tunjangan pirang-pirang, jek untuk sertifikasi. Itu bukan tujuan. Jenengan mboten semerep rekosone guru. Lha ngeten iki, ben dinten bukai HP ngecek materi. Napa malih putri Bu? Sakniki kula tangleti ingkang MTS aliyah wonten iki putrane. Wonten. Niku tetep masuk napa mboten? WA kula niki bek grup anak-anak itu sambat Pak Bu. Pak, penaan masuk. Lah nyapa to Le? Bledos tok kula Pak. Tugas bentinten kathah mending teng sekolahan. Mae nggih sambat. Wala Pak ngene iki beras waya 2 minggu cukup nggih, seminggu wis bar. Lah anake sedina mangan ping 4 ping 5. Bar ngono turu buka HP, lemah-lemah njaluk kolak, lemah-lemah neh mak, gane kletik-kletik, gara tugas. Bar raja kayane mak katut. Gini mboten? Artinya apa? Ini semua adalah dampak dari kesalahan manusia. Maka tidak ada sesuatu di muka bumi ini yang terjadi apabila tidak ada penyebabnya. Monggo, maka dari itu kula pancen mboten usah ajrih Bu. Sing ning sawah drep tetep drep, sing tandur tandur. Napa malih jenengan teng panasan cuwoyo Bu. Corona niku dalam posisi panas tertentu dia mati, tidak kuat memang. Kalau di tenggorokan itu kalau sudah ada yang mungkin terindikasi ngunjuk sing kathah to yang anget. Kalau sudah masuk ke lambung kena asam lambung mati dia. Karena zat asam yang ada di dalam lambung kita itu bisa mematikan virus. Jadi Gusti Allah ini nggih nggadah filter. Menungso nih paringi filter. Salah satunya empedu, ginjal dan juga zat asam lambung. Tapi asam yang kakean nggih sakit lambung. Itu sudah dibentuk oleh Allah. Maka kalau kita terlalu takut sehingga ibadah ning masjid gak entuk. Gak entuk ini mboten gak entuk ning masjid, ini banyak statement yang salah sehingga ujaran-ujaran kebencian mulai kathah Pak Polisi nggih. Bukan gak entuk ibadah Pak Bu, tapi menjauhi gerombolan manusia, menjauhi kerumunan dalam langkah untuk kemaslahatan. Mudah-mudahan karena inkubasinya itu antara 0 sampai 14 hari, 14 hari sampai kelipatannya dan kelipatannya. Dan apabila itu sudah tersebar, maka penanganannya nggih rada sulit. Dikira padha karo Cina bangun rumah sakit 15 dino bar. Membangun rel era barbar rumah sakit 15 dino bar. Maka apa? Pribadi kita harus siap-siap, harus bisa berintrospeksi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh, bilih mangke nek empun donya niki sampun akhir, Allah bakal nurunaken penyakit. Saya kemarin membaca hadis ini, saya berpikir penyakit ini kira-kira apa ini? Kinten-kinten napa niki napa mboten? Yang tidak terkena adalah umatku. Mereka yang mendawamkan wudhu. Apa? Mendawamkan wudhu.
Jenengan kalau pakai mata telanjang niku maksudnya ndak pakai ilmu, Bu. Didelok tok. Wudu niku toyone kan biasa. Cuma di dalam wudu niku wonten dongane, Pak, Bu. Nawaitu wudu al-rafail hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Maka molekul-molekul air yang sudah nempel di kulit kita itu akan berubah kandungannya menjadi ion-ion positif yang bisa membunuh tidak hanya ratusan kuman, bahkan virus pun ikut mati. Itu sudah penelitian dan ini masyhur. Maka jembetan usah khawatir. Yang penting misalkan jenengan, ini sebenarnya pembelajaran bagi kita. Allah menurunkan virus ini maslahatnya banyak sekali. Contohnya bakul kencur seneng. Niku fadilahe barokahe. Bakul hand sanitizer seneng, saking senenge sampai tinggi larang. Jenengan semrep sing biasa teng peken sinten? Kencur pinten, Bu, sekilo? Kemarin istri saya, kalau winginane tiyang setri kula teraken tempeken, "Beh ya regane kencur kaya emas." Lho piro, Dik? 100.000. Emas regane sak gram yang dulunya 500 ataupun 550 sampai 600 sekarang 1 juta. Maka yang berjaya adalah Saudi Arabia karena Saudi Arabia mata uangnya dinar. Emas, Indonesia rupiah. Benten apa mboten? Tapi panjenengan boten usah takut keranten panjenengan kagungan Allah. Allah itu adalah sumber segala-galanya. Maka monggo kita toto. Isra Mi'raj adalah momentum di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dihibur oleh Allah karena sebelum itu 3 bulan ke belakang Rasulullah mengalami masa-masa duka cita yang disebut Amul Husni. Am itu tahun, husni itu duka cita atau Amul Huzun, tahun duka cita. Yang pertama, istri tercinta baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Khadijatul Kubro, meninggal dunia. Kanjeng Nabi niku setia. Artinya apa? Selama menikah dengan Khadijah, Sayyidah Khadijatul Kubro, tidak pernah poligami dan istri tercintanya. Yang Sayyidah Khadijah rela seluruh kekayaannya, padahal sepertiga kekayaan Mekah itu adalah miliknya Khadijah, tapi habis untuk perjuangan dakwah Islam. Maka Rasulullah Muhammad SAW sangat-sangat cinta kepada Sayyidah Khadijah. Meninggal dunia. Maka Islam ini Kanjeng Nabi niku kasih Gusti Allah tapi nggih menungso, Bu. Nggih gadah perasaan, gadah raos sedih. Itu mengalami kesedihan yang dalam. Selang berikutnya adalah paman yang menjadi benteng dalam dakwah Islam, yaitu Abu Thalib, meninggal dunia di dalam masa pengungsian karena diusir oleh masyarakat Mekah saat itu. Sebelum Fathul Mekah diusir, nggak ada rencana pengen dakwah teng Taif, dilalah, Pak. Lha niki lho. Pokoknya orang-orang yang dekat dengan Allah itu pasti ujiannya berat. Contohnya baginda Nabi. Teng Taif ngajengi dakwah dengan harapan mugi-mugi tiyang Taif saged masuk Islam menyembah Gusti Allah. Teng mriko keduluan orang munafik sudah menyebarkan Islam Muhammad itu tukang sihir, Muhammad itu wong edan. Lek sampai masuk lingkungan kene aja kok percaya, antem ana watu ae. Dilalah nih. Masuk Taif ternyata benar. Belum masuk kota Taif, belum sempat dakwah, beliau dilempari batu. Yang menjadi benteng adalah Zaid bin Haritsah, anak angkat dari baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kepalanya bercucuran darah sehingga terumpah niku sandal, Bu. Sandalnya Kanjeng Nabi niku gojreh getih. Setika itu enak-enak layah-layah enten. Tengandhapipun wit anggur, datanglah malaikat Jibril alaihissalam menyampaikan salam bahwa beliau baginda Nabi didangu kalian Allah, diundang kalian Allah untuk
langit. Tapi nggih wonten sing percaya nih. Karena apa? Ya itu tadi. Sane ngeten logika. Isra itu perjalanan. Isra itu diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di malam hari. Yang jarak tempuh apabila kuda yang hebat, jarane niku kuwesit zaman riyen mboten wonten Innova Bu. Wonten nggih jaran niku. Alphard nggih mboten wontene Alphatekah. Jadi nggih berbeda. Jaran kuda hebat itu 1 bulan baru nyampe Masjidil Aqsa. Yang biasa-biasa 3 bulan. Tapi Kanjeng Nabi sedalu mboten ngantos. Ibaratnya ngeten. Jenengan kagungan VCD atau DVD. Tepak filmnya apik ajenge jenengan tinggal pengaosan, eman-eman di pause dead tinggal rene ngrungokne pengajian ning mburi bisa kesan dan sebagainya, ketemu tonggo yang ngomongnya anake sing juara mau kae dan sebagainya. Kok akeh men le sesuk ora satu buku sing juara akeh le kena nggih tahun ajaran baru lumayan. Nah, setelah itu kembali lagi jenengan setel malih nyambung napa mboten? Antara yang tadi dengan selanjutnya jenengan play malih nyambung napa mboten? Keadaan itu dimasyhurkan oleh para ulama, ini jumhur ulama, keadaan alam dunia dipaus oleh Allah sehingga tidak ada yang bergerak, tidak ada yang sadar, dipaus jedet. Ketika Rasulullah dari Masjidil Haram Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha ilal Mustawa kembali lagi ke langit dunia dan kembali lagi ke rumahnya, diplay malih kali Allah jedet, jalan seperti semula. Maka banyak orang yang tidak percaya. Salah satunya adalah paman beliau, paman terdekat yakni Abu Jahal. Sehingga diguyu-guyu karo Abu Jahal. Ndi enek to Muhammad iki lucu. Lho suwengi kok teko Masjidil Haram, bar ngono teko langit, jare ketemu pangerane. Mundak gendeng Muhammad sampai seperti itu. Edane mundak akut. Wae nyontekne Muhammad. Wis gak percaya. Tapi Abu Jahal punya siasat. Dadosin jenengan lek pengen pirsa Ustaz, pertama kali panitia Isra Mi'raj itu sinten? Abu Jahal. Abu Jahal panitia, ketua panitia Isra Mi'raj, seluruh orang-orang Quraisy dikumpulkan. Jare Muhammad mari toko Masjidil Aqsa. Nah, jare Muhammad mari toko Masjidil Aqsa. Iki Muhammad wis teko. Jare Muhammad mari ke langit. Saiki jajal, celuwen diundang kabeh. Pengen nyatakne. Ayo didelok bareng-bareng. Muhammad wis kuculuk iki. Wis akut, strese mundak nemen. Ayo ditekakne kabeh. Setelah itu mendatangkan orang yang biasa bepergian ke Masjidil Aqsa. Takoni, ya Muhammad, nggih, bener ke Masjidil Aqsa? Iya betul. Sadurunge Masjidil Aqsa perjalanan sekian kilometer kuwi enek apa? Takoni. Malaikat Jibril langsung kontak kalian Allah, gambare disediakan. Langsung live LCD proyektor teng ngajenge Kanjeng Nabi. Wetok kabeh, jawab lengkap, jelas, padat dan bermutu. Sehingga gedek, oh bener tenan Muhammad. Ngono Kang? Nggih. Tanya lagi. Tanya kepada yang sudah perjalanan. Ngono Kang? Nggih. Oh, ternyata napa Abu Jahal kisinan sehingga beliaulah Abu Jahal itu panitia pertama peringatan Isra Mi'raj. Dikumpulaken. Hanya ingin menjatuhkan mental Muhammad, ingin mempermalukan Kanjeng Nabi Muhammad, ternyata dibalik oleh Allah. Apa pokok daripada Isra Mi'raj itu? Adalah hadiah yang istimewa. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diberi perintah langsung melaksanakan sholat. Yang nabi-nabi sebelumnya tidak ada yang sampai tembus ke langit ketujuh, bahkan ada hanya 3 hijab yang menghijab Allah dengan Rasul-Rasulnya. Dikasihlah untuk sholat milo, pesen kula dalam momentum Isra Mi'raj niki makmurkan masjid yang insya Allah tidak ada pendatang. Makmurkan masjid, sholat jamaah nggih di
ajekaken pun ngantos ninggal sholat. Kenapa? Karena posisi paling hebat seorang hamba dengan Tuhannya yaitu dikala dia sujud meletakkan kepalanya di atas tanah. Berarti dia merendahkan diri serendah-rendahnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah nanti yang sebagai tanda di kehadapan Allah Subhanahu wa taala adalah tempat sujud kita. Ada tandanya nanti ahli-ahli sujud. Milo, monggo ingkang salate tasik bolong-bolong dipun jangkepi. Ingkang tasik fardu dipun paringi sunnah. Karena apa? Semakin banyak kita sujud, maka hati kita akan sadar bahwa kita adalah hamba Allah. Karena sholat itu adalah tiang agama. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Lho Pak Ustadz, nyatane tanggi kula niki nggih sholat, tapi kok ya panggah maksiat. Berarti dia belum bisa menghayati isinya sholat. Karena di dalam sholat iftitah kula panjenengan niku kan innas sholati. Sak temene sholat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun wa mahyaya dan hidup kami wa mamati dan matiku lillahi rabbil alamin. Itu adalah kepunyaan Allah. Maka kita tidak boleh sebenarnya meninggalkan sholat. Karena napa? Sehat niku ingkang maringi Allah. Aja lek wis kena stroke Pak Bu. Buru eling ya Allah kula mboten sakit sholat. Lek ngoten kula tak sholat. Nggih mboten kasep tapi nggih rada elek. Karena napa? Seharusnya sholat itu berdiri, bisa rukuk dengan sempurna, bisa sujud dengan sempurna. Dalam keadaan stroke hanya berbaring buru eling sholat. Itu pun sing ngiling nih Gusti Allah. Lewat apa? Lewat sakitnya. Berarti Allah masih sayang. Maka jangan maknai sakit kita adalah cobaan ataupun teguran, tapi maknai husnudzon kalian Allah. Allah kangen kalih kula panjenengan. Allah pengen ngerangkul kula panjenengan. Kalau orang itu sadar bahwa sakit itu adalah dari Allah dan ikhlas, maka itu sebagai tebusannya nanti di akhirat. Mila dalam momentum ini monggo. Nah di dalam sholat Rasulullah Muhammad SAW dawuh as-sholatu mi'rajul mu'min Pak. Sholat itu bertempunya hamba dengan Tuhannya. Nek memang kula panjenengan saged meresapi sholat. Kula nate pinanggih berandalan. Pak sama sholat. Kamu bisa caranya sholat. Kula niki teng Banyuwangi gadah namine Jam'iyah Berandalan Sholawat. Jadi ingkang derek sholawat niku lare pemabuk, terus anak pang sing suwenge sampai kupinge kenging damel cantolan hanger nika. Semrep jenengan bolong. Nah niku damel cantolan hanger dadi bojone lek kentekan pemean bojone sama sing jaler pasang teng ngarepan. Mas ngadeg kok kene Mas, cowantolne. Nah niku kathah sing derek. Setelah itu saya bimbing untuk sholat. Saya tidak bisa khusyuk. Kalau kamu nunggu khusyuk untuk sholat, saya khawatir keduluan ajal. Sing penting sampean sujud. Yakin bahwa sujudmu disakseni Gusti Allah. Selesai. Karena bukan makomnya, dia itu baru ibtidak. Diantem masalah bidayatul hidayah. Bagaimana rohnya ibadah malah gak gelem sholat, ngenteni khusyuk. Lha kula panjenengan saged khusyuk sholat niku kapan pengen tanglet kula? Pernah sholat betul-betul eling kalian Allah Subhanahu wa taala belas donya lan saisine lali. Pernah? Allahu akbar. Gratak. Waduh gabahku kudanan. Nggih napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Pitik mancal pirang rumpiang modar kowe bosok piring pecah kabeh. Gimana badan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ting. Bakso teko kae liwat. Ini secara spontan. Terus dos pundi? Itu memang sudah makom kita. Karena apa? Selama 24 jam memori dalam otak kita itu terpenuhi oleh urusan dunia.
Sehingga apabila kita untuk mengkonekkan sinyal kepada Allah rodo angel ngadat-ngadat nyantol-nyantol rono wajar salat bengi orang kading zikir ya wegah. Dijak la ilaha illallah ngedat pokoke digeser ngalor ngidul sikile slonjor sing sambat jari asam urate kumat delok TV lho sendekku sampai bar gak sambat blas. Nggih napa mboten? Jadi itu wajar, artinya lho terus dos pundi diterima napa mboten salat kula panjenengan? Diterima dan tidak urusane panitia salat, urusane pangeran. Kerenten sholat nih hukumnya wajib, perintah, ya penting dijalankan. Nek makom kula panjenengan loh, tiang awam loh. Ini ngomong makom kula panjenengan beda dengan para ulama, dengan para aulia. Yang mereka itu memang betul-betul membersihkan hati, koneksivitas antara batinnya dengan Allah sangat kuat. Karena apa? Di dalam hatinya itu sudah tarkid dunia. Meninggalkan dunia, bukan berarti meninggalkan buatan purun dunia loh Bu. Tiang zuhud itu bukan berarti sing senengane nyepi ning guwa, mari rambutnya mulai gondrong, kelambine compang caping, tidak. Tapi zuhud itu adalah tarkid dunia li ajlil akhirah, mengambil dunia hanya untuk kepentingan akhirat. Kata Pak polisi ngeten iki mboten usah seudon jeneng. Oh, polisi biasa senengane ngene-ngene seudon. Lho niku ngibadah Pak Bu. Keranten napa niku pun tugase. Menjalankan tugas itu adalah salah satu bentuk ibadah. Ibadah itu ada yang dalam arti sempit, ada yang dalam arti luas. Keranten napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah nyiptakne jin kalian menungso niku kan ibadah. Bukan ibadah kudu salat tok mboten. Poso tok nggih mboten. Jenengan bapak-bapak pados maisha keluar mencari nafkah untuk anak istrinya, selama itu diniati ibadah, itu nilainya ibadah. Dikira sing teng saben niku mboten ibadah. Tetapi jangan sampai meninggalkan kewajiban. Wae enak-enak macul tengah-tengah wonten panggilan adzan. Nggih mandhap Pak. Wangsul riyin salat riyin, mangke dipun lanjut malih. Kados Pak polisi kula sering Pak teng Alkosos mireng adzan Jumat ki dugi sedanten salat Jumat, kadang dipoto barang nggih laporan. Nah, artinya apa? Itu menjalankan tugas adalah salah satu ibadah. Atas bapake medal nyambut damel, ibu teng dalem salat sunnah duha dongaaken, insyaallah donga panjenengan kalian usahane bapak nyambung mangke dipun gampangaken rizkine. Kula paring ijazah Pak Bu niki sholawat taun, sholawat damel tolak wabah. Damel tolak wabah. Kula sangsal ijazah saking guru kula Syekhuna Yai Haji Ahmad Muzakisah Jember. Niku guru kula asal ijazah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan tadfa'u biha anna ta'na wa ta'un fa inna ma amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Niku diwaos sak kathah-kathahipun insyaallah wabah penyakit ingkang melanda bumi ini yang menjadi masalah problematika internasional boten ngantos dugi kula panjenengan kedah yakin nggih, kedah yakin dalam sholat, setelah sholat baca itu minimal 3 kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad sholatan tadfa'u biha anna ta'na wa ta'un fa inna ma amruhu idza arada syai'an allahu yakun fayakun. Itu dibaca minimal 3 kali, insyaallah dilindungi oleh Allah dari wabah penyakit niku. Terus tugas manusia di dunia ini apa? Kulo panjenengan niku asline Pak Bu dipun ciptakaken Allah niku gur ngenteni mati. Jenengan niku lek ngenteni terus nyangkruk meneng. Boring napa mboten? Ngerti boring Bu?
boring niku bosen apa mboten? Ngenteni wantrian yang dispenduk suwi bosen apa mboten? Bosen. Mila kula panjenengan ngentosi mati menika niku diparingi aktivitas kalian Allah nggih, ken ibadah, ken sekolah, lek wis wayahe umure kon rabi, yo duwe anak, ngopeni anak iku liku-liku di dalam kehidupan dalam rangka menunggu mati. Karena kita semua yang hidup pasti akan meninggal dunia. Kalau wingi rencang kula teng Mantiga Banyuwangi, kula sian kan guru Mantiga Banyuwangi. Itu perempuan setelah Jumatan dari madrasah pulang. Jadi bakda salat Jumat niku adu arep kali pikep ngantos pikepe melebet teng selokan. Meninggal di tempat. Tulang rusuk ini patah sedanten. Tulang belakang sama gagar otak termasuk kakinya patah. Itu meninggal di tempat. Kelahiran tahun 1991. Berarti putri panjenengan yuswone. Artinya apa? Umur tidak bisa kita jadikan sebagai landasan, umur tidak bisa jadikan sebagai acuan, tetapi yang bisa menjadi modal kita, acuan kita adalah ibadah kepada Allah. Selama gerak langkah kita niati ibadah, insya Allah dihitung ibadah oleh Allah. Jam pinten niki Bu? Jam 12. Cekap nggih? Cekap. Pak polisi cekap napa dereng nih? Cekap. Cekap napa dereng? Nenek kula sampai subuh mboten napa-napa, jenengan temri kula tak wangsul. Saken sing alit-alit niki kados sampun ngantuk, sing wingking sing mbok depon ning mburi didirongoni kur ngene tok. Ditakoni ora jelas wis. Apa entuke? Mbuh maku krungu jare mati. Sapa sing mati? Mbuh krungu jare mati. Lha malah repot. Pengajian isine mati. Mugi-mugi ing dalu niki majelis niki tansah dipun rumat kalian Allah. Ingkang hadir ing majelis niki dipun paringi rahmat kalian Allah. Niki sak ndongane napa mboten? Monggo Fatihah. Saderenge selawat riyen nggih. Selawat riyen mengke baru ndonga. Keranten napa? Saya itu sangat cinta kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten usah berdiri ndak apa-apa. Nanti jenengan derek mawon. Ya Nabi salam alaika tapi tidak usah berdiri. Karena sesungguhnya berdiri itu mulai dari Imam Busiri radhiyallahu taala anhu. Sebelum itu tidak berdiri. Mahalul qiyam niku lho. Jadi memang disunahkan untuk berdiri tapi tidak diwajibkan. Andai kata ada mahalul qiyam jenengan ngadeg nggih angsal sing sikile kram asam urat encoke kumat rematik malah lara kabeh mboten napa-napa. Itu bukan kewajiban, tapi untuk menghormat karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah kekasih Allah yang dimuliakan, maka kita untuk menghormat beliau berdiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Asyraqal kaunu ibtihaja biwujudil Mustafa Ahmad wali ahlil kauni unsun wasururun qad tajaddad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika faturabu ya lal mathani fazarul yumni gharrad wastadi'u bijamali faqafil
husni tafarrad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika walanal busyara bisyadin mustamirril laisa yanfat haitsu utina ata'a jama'al fakharal mu'abbad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika tullah alaika fatarabu ya halal mathani mustamirin laisa yanfat haitsu utina ta'a ya ma'al fakharal mu'abbad ya Nabi salam Allahumma jal rahmatan lil alamin ya Allah Allahumma jal jihad wal afiyah Allahumma jalna jihad wal afiyah Allahumma jidna fil ya Allah ya Allah jauhkanlah hadirin majelis hadir ini ya Allah jauhkanlah hadirin semua yang ada di majelis ini dari balakmu ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Allah ya Rahman ya Rahman Syiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang khusyuk nggih, tundukkan kepala kita, tadarru'an wa khufyah. Betul-betul kita hadirkan ruh doa ini di dalam hati kita. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena terkabul dan tidaknya doa salah satunya adalah adab kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallam tabarakallahu ta'ala syahidina rasulillah alhamdulillahil alamin. Hamdas syakirin hamdan na'imin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafihu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil malil a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bin kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa anta lam tazal lidzalika ahla ya muyassira kulli asir wa ya zabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dhaif wa ya mu'mana kulli mahif yassir alaina kulla asir fatisirul asir alaika yasir. Allahumma ya ma la yahtaju ilal bayani wa tafsir hajatuna ya Allah ilaika kathir hajatuna ya Allah ilaika kasir hajatuna ya Allah ilaika kasir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inni akhafu minka wa akhafu mimman yakhafu minka wa akhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa ahlu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar, kami yang bersimpuh di hadapan-Mu malam ini ya Allah
adalah hamba-hambamu yang dhaif ya Allah, hamba-hambamu yang hina ya Allah, hamba-hambamu yang berlumuran dosa ya Allah. Di dalam majelis ini yang insya Allah penuh dengan rahman dan rahimu ya Rabb, ampuni semua dosa-dosa kami ya Allah ya Ghaffar, ya Allah ya Sattar, ya Allah ya Qahhar, ya Allah ya Jabbar, ya Allah ya Akbar. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar, ya Allah izinkanlah kami mohon ampunan atas segala dosa-dosa kami. Bukakanlah dalam hati kami pintu taubat-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, janganlah Engkau cabut ruh kami ya Allah sebelum kami dapat berjumpa dengan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rabb, izinkanlah kepada kami untuk bersolat kepada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, dengan sifat Rahman Rahimu dan kekuasaan-Mu ya Allah, jagalah iman yang ada dalam hati kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami semua yang hadir di majelis ini adalah hamba-hamba-Mu. Mohon ampun atas segala salah dan khilaf kami ya Allah. Ya Allah jauhkanlah bangsa ini dari wabah virus corona ya Allah. Ya Allah selamatkanlah bangsa ini dengan kekuasaan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Sattar, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Qahhar, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Jabbar, ya Allah ya Rabb. Kami yang hadir di majelis ini janganlah Engkau catat sebagai anak-anak yang durhaka ya Allah, karena sungguh kami takut akan siksa neraka-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Allahumma ja'alna bi husnil khatimah, Allahumma ja'alna bi husnil khatimah, Allahumma ja'alna bi husnil khatimah bi jahi wa bi syafaati wa barakati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cukup semanten Pak Bu saking kula mbok bilih wonten lepat klentune niku murni saking dhaif ilmu kula, saking kelemahan kula mbok bilih wonten leresipun niku fadhalipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiru qawli hadza wal afu minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.